Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Hampir di sabarataan tempat pemungutan suara atau TPS dipenuhi oleh warga. Kada ketinggalan bubuhan kaum milenial, namun sangat disayangkan antusias milenial ini ada nang terkendala dengan kada mendapatkan surat undangan. Wayah datang ke TPS wan menunjukkan e-KTP-nya, ternyata diminta menunggu hingga tengah hari. Pemilu 2019 bujur-bujur dimanfaatkan warga untuk menyalurkan hak suaranya dengan baik. Terbukti hampir di sabarataan tempat pemungutan suara atau TPS dipenuhi oleh warga. Kada ketinggalan bubuhan kaum milenial. Namun sangat disayangkan antusias milenial ini ada nang terkendala dengan kada mendapatkan surat undangan. Wayah datang ke TPS wan menunjukkan e-KTP-nya, ternyata diminta menunggu hingga tengah hari. Walaupun bubuhan milenial ini dicatat datanya oleh KPPS, namun mereka memilih meninggalkan tempat pemungutan suara tersebut. Hal ini terlihat di TPS 039 Pondok Metro, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara. Ya, ini pemilih pemula. Ketua Jaringan Pendamping Kebijakan Pembangunan Kalimantan Selatan Winardi Setiono, wayah ditakuni Prima TV usai mencoblos jelang tengah hari Rabu 17 April 2019 menyatakan, bila antusias warga dalam menyalurkan hak suaranya cukup tinggi. Artinya, warga sudah sadar menggunakan hak pilihnya wan merasa memiliki tanah air. Winardi Setiono pun memperkirakan suara golput jauh berkurang dari pemilu sebelumnya. Sedangkan mengenai bubuhan milenial nang kada terlayani lantaran menggunakan e-KTP, menurut politisi Partai Nasdem ini, bukannya kada terlayani namun KPPS mendapat jatah surat suara sesuai dengan nang tertera di daftar pemilih. Sehingga bila ada nang kada membawa surat undangan wan menggunakan e-KTP, maka diminta menunggu hingga ada surat suara nang tersisa atau ada warga nang kada menyalurkan hak memilihnya. Kalau KPPS itu meminta surat suara sesuai dengan DPT, daftar pemilih. Ya. Kemudian ada para milenial yang baru lulus dan baru mendapatkan KTP, mereka tidak terdaftar. Nah, ini merupakan sebuah permasalahan. Ya. Jadi di sana mereka bisa mencoblos dengan menggunakan kertas-kertas suara yang masih tersisa. Kalau ada tersisa, digunakan untuk para pemula-pemula yang belum terdaftar. Nah, tapi saya harapkan ini, ya, untuk KPU khususnya, untuk kemudian hari melalui RT-RT setempat agar lebih jeli lagi dalam mendata para pemilih. Winardi Setiono berharap di pemilihan mendatang bubuhan RT atau petugas pemilihan untuk lebih detail wan jeli lagi dalam mendata warga nang sudah memiliki hak suara untuk memilih.